ketemu lagi di channelnya Fun with Irene and Kina. Hari ini aku akan kasih tahu yaitu cara membuat mainan kayak slime dari tepung tapioka. Mudah loh. Langsung aja kita ke pembuatannya. Let's start. And aku udah siapin wadah nih. Aku pakai botol aqua. Kan terserah mau pakai botol apa aja. Yang penting wadah bisa untuk mengaduknya ya. Kedua ada ini dia sendok. Aku pakai yang kecil ya teman-teman, supaya mengaduknya itu nggak terlalu besar seperti ini. Maaf ya guys. Terus ada air putih ya, air yang dingin aja secukupnya. Lalu ada tepung tapioka. Aku merek apa nih? Gunung Agung. Jadi kita langsung aja ke pembuatannya. Pertama kita tuang secukupnya dulu ya tepungnya. Dia nanti leleh gitu di tangan kayak slime. Pertama dia keras banget, terus nanti leleh di tangannya guys. Nggak usah terlalu banyak. Udah ya guys, terus aku ikat dulu. Bentar guys, soalnya nih dia keluar banget tanganku jadi jorok ya guys. Nah udah aku tutup. Terus pastikan tangan kalian kena sedikit ya apanya airnya. Ini juga bisa bahan untuk buat boba, tapi aku nggak mau, jadi aku mau warna putih aja. Biasa kalau mau buat boba ditambah Nutrijel atau Milo ya guys, aku nggak. Terus tambahkan airnya secukupnya aja. Terus diaduk deh guys. Keras banget pas diaduk. Jadi guys, ini menurut aku kurang, jadi aku tambah. Oh my god guys, ini aku buang dulu airnya ya. Dan udah ya guys, dan hasilnya seperti ini. Aku ambil sedikit, dia keras banget, tapi lihat ya guys, dia meleleh. Bukan meleleh ini ya guys, berarti kurang air guys. Terus guys, biasa kalau aku itu leleh dia guys, kayak tadi aku buat. Nah ini dia guys, udah lengket nih guys. Oh my god guys, tadi ini keras banget. Leleh kan guys. Selamat mencoba. Nih kita bulatkan dulu, coba. Nih tuh, lihat ya, ini bukan kebanyakan air, emang kayak gitu. Aku juga udah pernah coba kayak gitu. Aku tahunya ini dari Leiki sih guys. Ini udah bulat ya. Terus kita kasih. Bye.